I thought you could help me through. Came with? Thomas scór teacht line inú ach go bhfuil múntóirí fiúint agus an USI Union of Students in Ireland ar an bhachtas i gcoinne na dtáillí d'ábhar Oidi. Well, tá agóid ar siúil aniu fí na táillí Gaeltachte, tá muidne ag éar gnach míú chuthreis ón rialtas go háirithe a rip bliana Gaeilge le haig na táillí Gaeltachte. Níl na meachlainn in ann éachas an táillí sin, mar tá beagnach na táillí is iardas na Eorpa going duna dachas. Caig an meachlainn tá déanamh staidir ar an múntóirt fonscoile gáthraibh se chas Gaeltacht agus bíon costas €8 ag dá leis an caiicí sin. Tá mar sin seo aniu chun an Jonetas le ag dul an Gaeltacht fáil arás. So bhí cean an ach gabhílas dóigh chur cric air. So just tá muid glór é áil arás, mar tá míon seo mar scalara, mar Gaeilgeoir ach just mar daine éarnach. Because tá Gaeilge an tábhacht do gachtaí an seo. Is táillí nach bhfuil ag cuasaí eile, más gádam dul agus Erasmus líana mar chuid an cuasa mar hampla. Ní gádam íag as tréimhse as méid cá mór seo €50 agus tá sé mar chuid an cuasa. Hanna féin tá na táillí, dara táillí is airdas an Eorpa gon ag micléin €3 million sa bhliain agus cá siad an €50 íag ar bór sin díreach le freastal ar cuasa Gaeltacht. Stom féin is múntóir ó lúna mé agus tá sé fear jackardom so héh agad agus héh custas óscoile de cumá so nuair atá ar an dul agus íag an agad sa freis sin níl sé alcuin cnéachas. Is féir leis an réaltas an an agad a bhráiste, so níl ní ceart dún an agad seo íag ar gcóir ar deanga go aon mar seo. First class teaching! Second class supports! First class teaching! Second class supports! Keywood! Mockley! Bothering! Weeding! Keywood! Mockley! Bothering! Weeding! Keywood! Mockley!